yazi bonke hayi xa uhlala Mphulaphula awuyimamele wireless awuyimamele wireless uyazi nexesha ke Mphulaphula sixhenxa siyanqunqa ayingqishela yonke loo nto leyo siyayenza apha ekhaya kodwa ke into ebalulekileyo kaloku sithetha ngesintu layo lonke ixesha Mphulaphula kaloku thina sikushumayeza isintu sona sintu ke sawuhlala lento isithi layo lonke ixesha ndiqhela ukusho ke ndisithi xa ungathethi ngesintu sakho ngubani ozawuthetha ngalo selo xesha ke ngoMphulaphula selo xesha ke ngomtshilo ke xa bethe xesha sobe sigangeleke phaa urhoyi imfundisi okadedeza ndithule Mphulaphula ndathi into esawuhlala ngayo ilincuthu mazango andifuna ubaleka ndifuna uphuncuke ndifuna uhlale nje ngaloo ndlela ndiyafuna ke ndileqe phaa ke kurhoyi irhoyi khona khona mandibotise ukuthi ngabe nakuba Phulaphula camaku rhoyi mani ndikubamba uphi namhlanje ndikwanda nomhle kude ngenxa yokhangela amaqela alihlaza mntana omhle camakho rhoyi sithetha umba apha endiwubonayo mhlawumbi into yoba abantu mhlawumbi bayazibuza kambe abanye abantu ukhona sibuza inkathana mna ndinomthemba athi omnye hayi ndigaleka mna athi omnye hayi mna ndintsengu umva mna hayi ndilihlubi namhlanje ndifuna ke sivelele into edibanisene ke nabambo ndifuna ke singene ngolu hlobo yintoni abambo xa kuthethwa ngomntu kuthethwa ngantoni ithini intsusa yale nto ithini nto yafuna ke rhoyi xa singena ke singena mhlawumbi sidla amahlongwane ngaloo ndlela mhlawumbi nomphulaphula phaa ekhaya mhlawumbi naye ungumntu nje behleli phaka zazi uba mhlawumbi unguye yafuna ke mhlawumbi ke sidla amahlongwane singene kuye rhoyi camako Camagu Mgcaleka masithi ke mntana omhle ukunqula kokuthandaza ukucamakusha ke kokubulela kube kanti ke ngaloo ndlela sibhotisa kuye wonke umuntu okhoyo kweziqonga ndizawuyenza ube mfutshane mntakagcaleka ndithi imbo igolide babe kuya ngakulo kamango ke ngoku ngendiyivala ngoku kodwa ke xa sithetha ngembo ke mntakagcaleka sithetha ngegolide xa sisiva naphaa kwaXhosa kunjawunje kwesasigama sithi ungalahli imbo yakho nguphoyiyana kusube kuxelwa imbo eyigolide bambi ke ngokweencazelo ezimfutshane okanye mhlawumbi ngokulahleka kwesigama bavele bathi lilitye kodwa xa unobuze lilitye leliphi hayi akho mntu onokuphendula elona laziwa lelithiwa nguphoyana kuba noko lipofikofi kwaye futhi liyafumaneka emfuleni nangona lelihle nje kunjanjoku kodwa ke mntakagcaleka masingene mntana omhle sithi njengoba sesikhe satsho ke sathi ke imbo lena yigolide luhlobo lokubizwa kwegolide igama elithi imbo ngakho ke abambo ngabembi begolide ukusukela phaa emva ke mntana omhle ngokwemvelaphi yawo de futhi nezi ndawo sizibiza ngento okubana kusembo namhlanje ziindawo ebezibizwa ngembo kuba bekuye kufumaneke lembo esiyibiza ke into okubana ke igolide sawuzekelisa ke mntakagcaleka ndithi phaa eNatal iyafumaneka imbo xa uphuma ubheke empumalanga ikhona imbo uyaphuma ungena eMozambique ikhona imbo ungena ke koSudan iyafumaneka imbo una kooZimbabwe iyafumaneka imbo le nto ibangele into yokubana ke mntakagcaleka sithi xa silanda imvelaphi yabambo sithi uninzi lwabo basuka eCentral Africa loo nto le yenziwa yintoni ke mntana omhle yindawo ezithi ke sizijonga sibone uba ngeminyaka ethile amathile akhe avela phaa loo nto ke leyo ke mntakagcaleka ingenzi into yokubana apha kuthi abekho ebebekhona apha kule mihlaba namhlanje siyibiza ngento yokubana yimihlaba yabambo kodwa ke abambo lana zizwe ezininzi kakhulu ezivalileyo umzekelo apha kwaXhosa zivalile kwaZulu zivalile eLesotho nayo yonke phofu indawo endingayitsho ukudibanisa iZimbabwe iMozambique namanye neminye imihlaba ekufutshane nathi zivalile mntakagcaleka ibe ke ngoku sibabiza ngento okubana ke bangabambo ngenxa yaloo nto leyo imbo ibe yigolide embo kulapho ke bathi bafumana khona loo golide ze baba kanti bazohlala ke kuloo mihlaba masehle ke mntakagcaleka singasoloko sibhabhela phaa phezulu ngoba mhlawumbi omnye umntu uyafuna ukuva into yokubana phambi kwento kutyatyathule ndiyafuna into yoba eli gama lale golide kuthiwa yimbo loyaniswe nomntu kuba bantu bebehlala kwezi ndawo zinale golide Camagu mntana omhle ibingabembi bayo masiqala apho ngabembi begolide sawufumanisa
ukusuke ekwembeni ze babuye ke ngoku bathiye le mihlaba ngento yokubana ke ngoku kusembo kuba kuye kufumaneke le golide. Kuyavakala. Bakhe sithathathu. Masayhle Nkosi yami. Xa sityatyadula ke mntana omhle sithetha ke ngemvelaphi yabambo, sesichazile uba yintoni imbo, samchaza into yokubana abambo aba yintoni umsebenzi wabo. Siyawuthetha ke mntana omhle ngochibi, sithethe ngolubelo, sithethe ngoongubozengo, sithethe ngooflathelo bhele, sithethe ngoosidwaba senkomo, sithethe ngamahuhu, sithethe ngamampembe, sithethe ngomhlanga, oomusuquke, oomasokapho, oondlovu-dlamini, oomthimkhulu. Abo ke mntakagcaleka kunye namazizi kunjalo nje ndingawashiyanga phaa amazizi kuyo oodlamini nangezimele. Sithethe ngamalala, abanye bathi ke ngamalala obhedu. Sawuthetha ke into yokubana olu bhedu lona luyintoni. Andifuni ke mntakagcaleka into yokubana sinyukele kulaa mandla yoAfrika apho siyawuthetha khona ngoku ngeeKhemet, siyawunyanzeleka eFaro, hayi iya kusilahla. Kodwa ke kwezinxibo zezi zizwe okanye mhlawumbi zaba bantu ibixhaphakile into enobugolide apha kubo kuba kaloku ibiyinto abayaziyo kwaye futhi bebede bachokoze ngayo. Xa sithetha ke mntakagcaleka ngabambo, sithetha ngabantu bomhlaba. De kube kanti ezinye iindidi ngeendidi zeembola ibizinto ebebevame ukuzisebenzisa. Zizizwe ke ezi ke mntakagcaleka ezihambe ke zafika zawoma kule mimandla, ikakhulukazi ke phaa eNatal, ngoba wonke okanye mhlawumbi uninzi lwabo abambo esinabo namhlanje la namhlanje apha ke kweli cala lasephondweni lethu siwabiza ngento yokubana ngamaMfengu, amaHlubi, amampondo mse, amaXesibe. Wonke lo mntu lowo ngabambo. Andizubala ke, ndibala khankanya ezi mntakagcaleka kuba iluhlanga noko oluthande ukuba lukhulu olunesininzi. Zikhona nezinye izizwe phakathi kwazo, kodwa ezi zezona noko zithande ukuba zikhulwana kwizizwe zabambo. Unobangela ke nokugcaleka ndizikhankanye zifike ke ngoku zaqhekeza ngokwezizalo zazo nokukutsalwa kweminombo ngokwahlukileyo. Kodwa ke ukuphuma kwazo phaa kulaa mhlaba ophaa eNatali, uninzi lwazo zikhutshwe yimfecane eyaqalwa ngomnye kwalapha phakathi kwabo, umfomkhulu ke owaziwa ngento yokubana ke nguMatiwana. Phofu ke uMatiwana naye bengayifumani kuye. uMatiwana uthatha iinkomo zakhe wazinika abantakwabo abangamaHlubi. AmaHlubi ke bedibene kakhulu namabhele nezinye izizwe, oomasokaba ukubheka phaa, oomntungwa. Bathi ke sebeseqala ngolu dabi labohlulayo kodwa baphela babalekela eLesotho, baphumelela eLesotho botshona kwaXhosa. Ngo-1818 ngabo ke sithetha ngemfazwe zemfecane, ze uyisa ke wabanika imihlaba wabamkela ebakhusela ngaxeshanye. So ndizama ukuthi ke mntakagcaleka ukunaba kwezi zizwe kubangelwe yinto enjalo, kodwa xa sibalanda ngabambo, ookhokho babambo okanye abambo ngeko ibingabantu begolide, abantu bomhlaba, abantu bembola. Nayo yonke into ongayicinga, izikhali nezixhobo nento kwenza negolide okanye mhlawumbi nomhlaba ibingabona machule ebeyokwazi ukusenzela zona abo bantu abo. Camagu mna nomhle. Heyi, uzama kakuhle Thetheza, kakuhle kakhulu futhi uyasinikeza lo mfanekiso-ngqondweni. Ndikuvile xa umenshina into yokuba abambo aba apha kwaXhosa babizwa ngoba ngamaMfengu. Ndiyafuna ke mhlawumbi kuba uyathi uninzi luphaya kulaa mimandla yaphaya koZulu, kodwa ke ngoku ngokokunaba banaba bade bazofika nakweli lalapha ke ngoku emazantsi kwempuma koloni le. Ndiyafuna mhlawumbi ukuthatha isibeke ukusirhobisa into yoba bafika kophi unyaka bafikela kweyiphi indawo, kuba ikhona imbalana ebikhe yavela nathi phakathi enyakeni into yoba elisuku yelisuku ofika kwabambo befika phantsi komgxothile. Camagu Camagu ngagcaleka. Ndizawuthi ke mntana omhle xa ndithetha ke ngesi sizwe sabambo ukusabalala kwaso, ndizawuthetha ngonyaka phaa esithi ngo-1816, apho ke umfomkhulu obizwa ngento yokubana ke nguZwide Kalanga waye wazibona into yokubana ingathi isihlalo esi ngoku sifanele yena. Njengoba sibona ke sihlalo uba uZwide sifanele yena, waqala ke ukudla izizwe ezifutshane ngenxa yento yokubana udikwele noba lo nalo yinkosi, ufuna kubekho inkosi ezoba ngaphezu kwezinye. Sisusa ke mntakagcaleka le nto bangathi imfecane le yenziwa nguShaka. uShaka ukhwele emva kwimfecane seqhuba. Ukusuka kwayo apho ke mntana omhle phaa kuZwide, uZwide ufune umlo kumza wakhe simbiza ngento yokubana nguMatiwana. uMatiwana lona
njengobana uZwide ecela lo mlo apha kuMatiwana efuna ukumfaka phantsi kwesizwe sakamgubungele, akamoyikanga uZwide. Bezalwa ke ngumthomnye xa sinokhe sibalande, uyafumaniseka uba uSibe Side yinzalo yakhe le ifuna ukubhuqana ngokapha iqubulane phantsi. Kodwa ke uMatiwana lona uthe ke ezawulwa ke ngoku noZwide wathatha ingxenye okanye mhlawumbi zonke iinkomo zakhe zasebukhosini wazisa kwisizwe samaHlubi. AmaHlubi lana athe wokudibana ke uZwide kalanga noMatiwana kubonakala futhi kunjalo nje into yokubana akukho sizwe sohlulwayo phakathi kwabo. uZwide azange amohlula uMatiwana, noMatiwana akazange amohlula uZwide. Ze amaHlubi, amabhele, amazizi pale apho yonke nje indlu ibisondele ukuxhaseni amaHlubi. AmaHlubi ke phaa kubo sithetha ke ngoBhungane, sawuba loo Masoka nazo zonke izizwe eziphantsi kwamaHlubi bezibona besizwe mntakaGcaleka. Bayiqonda into yokubana into ababayenze hayi mabazithimbe ngokwezi nkomo ibe zezabo, bangamniki ngoku uMatiwana iinkomo zakhe. Xa ifika kwabonakala into yokubana uMatiwana bayamvalela ezi nkomo, uMatiwana wayisusa phantsi impi wahlasela de wabulala kunjalo nje umkhokheli wamaHlubi. Aphume apho ke mntakaGcaleka amaHlubi kuloo 1816 ndithetha ngaye, ebalekele eLesotho kwangaloo nyaka umnye. Waphindeka wabaphuthuma uMatiwana apho seleqwa nguShaka ke ngoku asenza ngakhona, lo sithetha ngaye kongathi nguye owenza yonke lo mbhodamo. Kusuka kwabo apho ke mntakamhle bafike kumhlaba wamaXhosa ngo-1818 aba bantu, befikela kulo mhlaba sibiza ngento yokubana ke kuseNgqushwa. Apho ke bathi ke befika kuloo mihlaba bafika noko abantu basemzini, abantu bakuthi sebengenelwe le nkolo esemzini, ngoba kuthiwa bafika bamkelwa Xebe ngumfundisi phaa owathi wabathatha ke wabasa kwaZanzolo. Unyanga ke mntanomhle andinakuyikhankanya ngokupheleleyo, kodwa ke into endingayikhankanya kweli cala lakwaXhosa into yokubana uYintsa lona ngeli xesha bafikayo abantu wayesaquqa ityala likaNdlambe kunye nonyana wakhe simbiza ngento yokubana nguNgqika. Ukuba ngabe embali singayifumani into yobana yayingomphi lolo suku, ngabe ke sihleli kuloo ndawo. Kodwa ke unyaka ke mntanomhle abafike ngawo ngu-1818 befikela ke kwaZanzolo amaHlubi wonke namabhele amazizi. Batsho ke bafika banikwa ke ngokunjalo nje eli gama kuthiwa ngamaMfengu. Into abafika bayenza ukuze babizwe ke mntu ngamaMfengu, amaHlubi lana nezi zizwe zonke bafika banyula baleke sibheke emveni ke sizovala indawo. Kutheni zobanikwa eli gama kuthiwa bambuka amaMfengu apha kwaXhosa? Make sibaleke sibheke emveni sizovala loo ndawo. Gama kurhoyo sithetha ngalo mba kaloku wento yoba kwakutheni zibanikwa eli gama kuthiwa ngamaMfengu. Gama kurhoyo Camagu ndikhona mntanomhle. Masiqale ke mntanomhle kule ndawo besesishiye kuyo. Ndifike mntanomhle phaa ngo-1818 kulo mhlaba wamaXhosa kwagaleleka ke la madoda efikela kulo mhlaba wasibiza ngento yokubana ke yingqushwa, eyibika futhi ingxaki yawo uba nantsi into apha ngemva ayaleqa. Usendizamile ukuchaza into yokubana lo mntu ke ebebaleqa ebahleliseka ke bengumza wabo esimbiza ke ngento yobana ke nguMatiwana okaMasumpa abafundini. Unyanisile mntanomhle xa usithi kuyawufuneka ke sithethe ngaye. Zezinye ngamanye wamagorha lawo. uMatiwana erhoyi ndiyazi noba ikhona into enintsi ngaye, kuba noba uyabaleka uye kuqabela ngapha kumaxhakanyo uye kubathwa, ikhona eli gama kaMatiwana liyavela kwizizwe ezininzi liyavela. Ndiyafuna ngenye imini ngesihlala apha kuMatiwana, kodwa ke namhlanje silapho kubamba Camagu mntanomhle. Mandenze nje ke mntakaGcaleka ukukhankanya abakhokheli bezi zizwe zamaHlubi ebehamba nazo. Sawukhankanya into yobana ke phaa bekhunjokweni kaRhenqwa izizi, sithi unkosi ke uMabandla kaQunta ibhele, sithi unkosi uKhawulena kaQunta, sithethe ke ngoNgcana kaNdabazandile, sithethe ngoRhadebe leHlubi, sithethe ngonkosi uMathomela, sithethe ngoHlabiso kaMthimkhulu. Ibingabona abantu esengathi ibingabakhokheli ke mntanomhle apha kwezi zizwe zabambo. Ngokubaleka kwabo ke bebaleka olu dabi bathe baqala bengaqondanga into yokubana liza kubafaka engxakini kangaka. Uthe ke phofu ke uNjokweni lo engeyonkosi bayiqonda into yokubana abaqinisekanga kwesi sizwe bafikela kuso. uZanzolo lona esimbiza ngento yokubana ke nguYintsa athi amaMfengu nguZanenzolo. Afike ke ambonisa uNjokweni oyena mntu waba kanti ngumzekelo wenkosi yawo, belungiselela into yokubana ukuba uNjokweni lo
okanye mhlawumbi inkosi yabo njengoba besibona bangabambo iza kubulawa, bababulala uNjokweni. noNjokweni wabezinikele kuloo nto leyo ke mntanomhle. Into ke le uZanzolo angazange kayenze ukubulala omnye wabo. Uthe ke ethethayo ke uNjokweni lo wathi bangamamfengu bayamfenguza. Oku kumfenguza ke ebekuxela ebekukumfenguza ukubana baswele badinga kwaye futhi bakhangela imihlaba. Khumbule ke ndithe ndithetha ngabambo ke mntanomhle ndathi aba ngabantu bomhlaba, bazana nembola, bazana neento ezinjengegolide, bazana nazo zonke ezi zinto ezi zidibeniseke kakhulu ke ngoku apha emhlabeni. Ibingabantu ke ebebemfenguza bafike ngolo hlobo ze batsho ke ngoku banikwe eli gama lento yokubana ke bangamamfengu. Babiwe ke mntanomhle, banikwa iindawo ngeendawo endingazobe ke singena kuzo sizichaza ngoku, kodwa ayingabo bonke abaye bahlala kulo mhlaba ke kakumkani uYintsa. Nangona ke abantu abafana neyona nkosi yabo enkulu uMhlambiso kaMthimkhulu uMathomela baye bahlala kwaYintsa, ngoba uMhlambiso ndiyaqiniseka ufika kwakhe kulaa mihlaba ebeseyinkwenkwe engoyena mntu kuswelekelwe nguyise bekhokela isizwe ke samaHlubi, ze wakhula ke noSarhili kude kuvakala into yokubana ke phaa kwaXhosa babetya esityeni esinye. Ziindaba ke ezimandi ke ezo esizonwabelayo. Xa sidlulela ke mntakagqaleka, abanye babo ke esi sizwe sabambo sadlulela kumhlaba kaRharhabe. Sawukhumbula ke into yokubana uRharhabe noGcaleka ngumntu mnye lowo kodwa ubukhosi bebahlukene. Xa befika ke phaa kwaRharhabe bamkelwa nguNgqika, owathi uNgqika xa ebabiza yena wathi ngamaNgqikambo. Ngakho ke xa sithetha ngamaNgqikambo sithetha ngamamfengu, sithetha ngabambo, sithetha ngomntu mnye lowo. Qha uNgqika yena kuba ebefuna ukuzifaka kule nto wathi ngamaNgqikambo. Ababoluleke phaa kuNgqika siyafanisa umzekelo phaa kooRharhabe, ooMasoka abayana, oRhadebe, Gxebe Lantuza, ukuya ke nakwamanye ke abaninzi babo bafike bazibizwa ke bona bangamanGqikambo kwelaa cala lingaphaya. Kanti ke ngoku eli gama lobumfengu liveliswe yile nkosana abahambe bayinyula apha endleleni bathi, heyi, ukuba siyagwintwa phaa masibeke wena, iyawuba nguwe umntu onjengomkhokheli wethu. Bebeka ke uNjokweni. uNjokweni kunjawutsho waba nenceba okanye mhlawumbi wafika wasikeleleka yiloo nto, ngoba waphela sifumana nezihlalo kule micala ingapha. Xa kucandwa phaya uYintsa ebanika imihlaba, uNjokweni wambeka eMgomanzi, uMalangeni wambeka eMpenduza, kanjalo kanjalo. Abanye babheka kooCegcuwana, kuzobonakala ke ngoku apha emveni kwale mfazwe ke kaNgcayichibi. Camagu mntalo. Hayi bantu, uzama kamnandi rholo, uzama kamnandi. Apha ke sithetha ngabantu badala, sithetha ngabantu kaloku besingathi xa sirhanuka ngexesha langoku sithi abantu badala kaloku bebephila laa ndlela yamafama. Ngabantu wena rhoyi bebenezinto abazenzela zona xa kufuneka kutyiwe, bengekho nto kuthiwa hayi le nto iye emtshinini, hayi le nto fanuba iye efektri. Elaa xesha abantu bephila ngezinto eziphakathi kwindalo. Bafika bephethe ntoni apha kwisizwe ndingatsho ndithi elaa xesha kaloku besibizwa ngoba sisizwe mhlawumbi sikaXhosa sisonke. Bendingatsho kuba ke besingakadli ngolu hlobo ndingatsho ngoku singalo. Mntakagcaleka, xa sithetha nje inyani semsulwa, aba bantu mntanomhle bebeleqwa. Khumbula into yokubana aba bantu baphume kumhlaba wabo lo sibiza ngento yokubana yimbo, benjenje ukungena eLesotho, bafinde baleqwa sebeseLesotho benjenje ukutshona kwaXhosa. Loo nto leyo ithetha into yokubana ke mntanomhle ibingabantu nje bebeziimbacu bebengenanto. Kodwa ke usizusifihla isenzo esihle esenziwa ngukumkani uZanzolo wento yobana athi emveni baye banike imihlaba wabanika izinto zokuqala, iinto ezinjengeenkomo, izinto zokubana bakwazi ukutya. Wabasikelela kakhulu. Yiloo nto mntanomhle bathi xa bebuya nesibongo, athi amazizi ke ebonga amamfengu xa ebonga uYintsa, athi sisibi esikhethekayo kwezinye izibi. Kungenxa yento yokubana wathi emveni bebamkela engakhange abakoncule nonwele olulunye, wabuya wabembetha ngokubanika iinkomo, ebanika imihlaba. Camagu mntanomhle. Madoda, kuyavakala. Kodwa umphulaphule obuzayo ke phaa ke usisiphi phaa uNxarhuni uyabuza mhlawumbi ndiyambona into yoba bevanga xa becaciswa iziduko ke zabambo. Uthi mna ndilizizi, ngaba ndiphantsi kweziphi izizwe? Ingaba amazizi afumaneka phantsi kwabambo? Kunjalo mntakagcaleka, kunjalo. Amazizi ewe ayafumaneka phantsi Kodlamini bayafumaneka kakhulu mntanomhle phantsi kwendlu yabambo. Kuyafuneka ke into yokubana phaa
kulaa nkqubo yethu Mntakagcaleka siyiqhubayo phaa ngalaa ntsimbi yesihlanu phaa kwi-drive. Sikhe simkrweqe uNomdade sithi namhlanje sithetha ngozizi, ave into yokubana oozizi aba bahamba phi babheke phi na, kodwa koozizi bahlukile de bahluke kathathu. Bangenile eLesotho, bangena nakwezinye iindawo, kodwa kasizube sithetha ngozizi, kodwa masivume okwangoku Mntakagcaleka sithi ewe, oozizi ngokwemvelaphi yabo ngabambo. Siyivale kuloo ndawo. Ingaba hoyi mhlawumbi phakathi kwezi ziduko kanye ke kwezi sizwe ke sabambo bukhona ubukhosi nobukumkani mhlawumbi obuthebendeswa bona? Phakathi kwezi ziduko Mntakagcaleka buninzi ubukhosi mntanomhle, ngenxa yentobana ke ngoku ibingabakhokheli aba, ikakhulukazi xa befika kule mihlaba ifana nale mihlaba ke ndithi yiNatal. Phaa eNatal sawukhumbula into yokubana oobhele aba bebezimele, amahlubi ebezimele, izizwe ezinjengezizwe zoodlamini bezizimele. Zininzi izizwe ebezizimele mntanomhle kakhulu, ngakho ke bezinazo iinkosi zazo. Into ebeziyiswele ibiyikumkani, eyona nto ibangela idibe kanti ke ngoku kuzawuleqwana kufuna ukuliwa. Ke ngoku la madoda afike ehamba njani? Ayingamadoda odwa, abangamadoda asemfazweni, bamixaxela. Wafika amadoda odwa kanti wafika behamba nomama, ingakanti wafika amadoda odwa. Andikufa kwelo cala. Mntakagcaleka, kaloku wena mntanomhle, xa sithetha ngesizwe, xa kufuduka isizwe mntanomhle, kufuduka abantwana, kufuduka amabutho, kufuduka oomama babantwana. Akunokuba ibe ngamadoda odwa ayoyila isizwe ngaphaya. Noko indoda yawuthi yawulamba apha phantsi kwebhanti ibuye ithini. Madoda, kuyavakala ke mhlawumbi nembali xa seyithetha Mntakarhoyi into yoba kaloku mhlawumbi isizwe sokuqala sokufika apha eMzantsi Afrika ngabantu ke bamaNguni. Xa bedistrayibha ke bechazwa bekhahlelwa kuthiwa kuyingabantu abahlonela indalo, nabantu ke abathanda amasiko. Ndiyafuna mhlawumbi besingene nje kancinci apha kubambo kule mizi zishiyekileyo into yoba kanti ibona bambo ibizintoni mhlawumbi ezona zinto bebezijolise kakhulu, ngaqonda ezinye sewuzichaphazele ezona zinto mhlawumbi ebezijongile ezifana mhlawumbi namasiko nezithethe nokuhlonela mhlawumbi nezinye izinto, kuba namhlanje kuswelakala into yoba kaloku anefuthe kakhulu amaMfengu kwicala lale nkolo yobuKristu okanye inkolo le yasentshona, ingathi ngawe la afika ifaka ngamandla. Kodwa ndikuze sithi afike ikhona, kodwa ke zikhona iinkolo ezithoyo zithi eyi kwayingayichibi leya dala laa mfazwe neemfazwe eziyasemfetshane, kuthiwa isekwangawe la afika ke amaMfengu aqhawula phakathi umda, phakathi ke kwesizwe sikaXhosa, afika afaka amabhulu ngaphakathi. Yafuna mhlawumbi siyivele loo ndawo Camagu? Camagu Mntakagcaleka, eliyinene ke mntanomhle lelokubana amaMfengu lana afike anqula kwaye futhi agoba phantsi kukayintsa. Into ezowabuyisela kakhulu igama amaMfengu into yokubana kube kanti ke kukho laa mfazwe kaNcayechibi phaa ehla phaa kulaa mgidi. Kodwa ke mandiqale ngokuphendula ke mntanomhle ndithi ezona zinto ebebezixabisile ngumhlaba mntanomhle kakhulu, imbola. Ibingabantu aba begrumba imihlaba, le nto kuthiwa yi-mining namhlanje, ibingabantu bayo. Besazi iindidi ezithile zamatye, iinto ezinjengee-iron zikhiqizelwa ngabo, izinto nje ezingaqhelekanga de nemikhonto kunjawunjoku. Abona abantu bazane nemikhonto ukuphelisa ke into yokubana amatye ayeke ukufumana amatye anje nanje, ikwangawo la maMfengu. Kodwa ke ngokokufika kwawo, ngokokufika uninzi olu ndithetha ngalo lufike ngo-1818. Ngaba ndibakhankanya njengeekumkani bebengaqali ke Mntakagcaleka kuba losawukhumbula into yokubana bengekho mida ibisehlula apha imihlaba isithi hayi awukwazi ukuwelela phaa, ukwazi ukuthi ubukwazi umntaye bafike kwabanye abantu bamkeleke, bahlale bafundise izinto bafuneke bezifundisile. Ngakho ke Mntakagcaleka zinto ke ezo ebesinazo. Kodwa ke xa siwelela ke mntanomhle kulo mcimbi wabo wokukholosa kubantu basemzini, ewe yenzekile loo nto ngenxeni yento yokubana bebeyithanda impatho yabantu basemzini. Abantu basemzini bebenemithetho yabo abafika nayo ebheka le kude, evela phaa engahambelaniyo nemithetho, umzekelo yakwaXhosa. Ndizawuzekelisa ngento encinci. KwaXhosa bekuzityulwa Mntakagcaleka, ndithetha iindaba zakowenu ngoku. Ukuzibula ke phaa xa kusandokubekwa inkosi, kunyanzelekile inkosi uba ihambe ibe kanti ibheke emlweni okanye mhlawumbi emfazweni. Yeyiphi le mfazwe okuziwa kuyo? Kunyanzelekile uba iyiliwe imfazwe, kuzawuphuma abantu aba bayodla iinkomo,
apho bayawuzidla khona ze kubuye emveni koko kuqala udushe ngala nosuke nifike nisithathele inkomo nishiye ngolo hlobo ithi batsho ke ngoku abantu banikwe iindwe abazizithwalandwe amakhaba kuqala amakhaba amasha zizinto ke ibingamasiko ezo kwaXhosa de kube kanti nendoda engazange yaya emfazweni ayibonwa njengendoda epheleleyo. Amamfengu ke ibingengobantu bemfazwe njengoba ndisitsho sithi ibingabantu ebebezazela nje umhlaba bazikhangelela iimboli ezithile benze zonke ezo zinto zabo babona ingathi zona zibalungele. Ngakho ke xa befika ke kwisizwe silwayo bebengasoze ke mhlawumbi bayithambele loo nto leyo. Eyokuqala ke lenkolo hayi ngaba ndibabeka ityala mna nomhle ngoba nam andinasiqiniseko esiphangaleleyo esithi baqalwa ngabo inkolo ngoba ibiseselikhona inkolo kwelo cala amalungu besebefikile bayi-introduce nkqu noontsika aba besele bekhona ngelo xeshelo. Into ethetha into yokubana ke mntakagcaleka amamfengu ayikhwela ihamba le yenkolo yona into kodwa kwicala lokulwa bebekholwa kakhulu impatho okanye mhlawumbi luhlobo lokuphathwa kwabo ngabantu basemzini. Kamagu mna nomhle. Ukudala ndikulindile awudiyichaphazele le nto kaloku kuswelakala uba amamfengu ngawasuka nayo into ibutywala le nto inxilisayo awudiyichaphazele oko ndikulindile. Ndiyafuna ukukhwenzela le nto kuthiwa utywala yayiyinto yamamfengu kude kubekho esaqala nathi wayicaci imisaci noba intethonye na le nto ithi utywala bemfengu abuphele koyini kuthiwa ke amamfengu la ngawazanele nto inxilisayo. Ndiyafuna ke uphawule kule ndawo rhoyi. Mntakagcaleka mandiphendule mntanomhle gabalala ndithi amaXhosa mntanomhle ebesila mntakagcaleka kodwa ukusila kwamaXhosa ibikukusila kwamazimba. Ke amamfengu esazi wona ukusila kombona. Yiloo nto ke mhlawumbi lingabangela uba kuthiwe ke ngoku hayi utywala obu buze nabantu abathile. Thina singabantu bamazimba kwicala lamaXhosa amamfengu ngabantu bona belantuza bona abafike baza necala lokubana umbona lo uyakwazi ukusila. Ibiyimbona ke ibiyinto ekhoyo nakwaXhosa qha ke noba mhlawumbi ibingasetyenzelwa loo nto. Kwicala ke mntakagcaleko leziselo ke mhlawumbi ezikrobokayo ndiyaqinisekisa into yokubana njengobana siyazi ubana phaa kukho iivenkile ezazikhona phaa endulo zithengisa amabhulu noko amaXhosa into ezinjengenyembe zikaVictoria ebesele mhlawumbi zazi okanye mhlawumbi bezibona mhlawumbi ke bona bafika ke ngokuzithanda de babe kanti bayagqwesa ke apha ekuzithandeni. Kodwa loo nto le ayenzi into yokubana kube kanti ke ngoku zafika nabo kodwa into abafika nayo endibanikayo yona kwaye futhi endiqinisekileyo ngayo ukusila utywala obu sibiza ngantoni ngumqombothi ngombona hayi ukuba bekade kungasilwa kusosilwa kofika bona. Kwesi sigama ke mntanomhle sithi utywala bemfengu abupheli ekoyini ngomnye wonobangela esibangela into yobana phaa kulaa mfazwe kaNcayichibi kuqhuma induku kuba kaloku amaXhosa lana ayikrobela into yobana amamfengu la anento ebizwa ngento yokubana yikoyi. Sawukhumbula le nto ke kwisizwe samaXhosa mhlawumbi namhlanje senziwa amaXhosa utywala buthatha bubeke enkundleni mntakagcaleka ifatyi ibekwa apha bayifatyi bonke utywala buphele. Kanti amamfengu ngokuwona kwelawo icala afika nento ekuthiwa yikoyi apho kuzawubekwa utywala endlini esecaleni kumane kuyolandwa ibhokile kumane kuyolandwa ibhekile de kwaba kanti ke uyaqapheleka uba emva kwalaa bhekile engxotha kusube kungaphelanga utywala. Kuthiwa ke ngaloo mini avele ahlala la madoda akazinzi akajonga uba kuzawuphinde kuthiwani kwaphinde kwaphuva enye ibhekile esibini ebizwa ngantona yengxotha. Emva kwalaa bhekile engxotha kwaphinde kwavela enye zanto zinto zakwaXhosa hayi asisayi ndawo. Yinto ke leyo eyabangela uba kudaleke umlo kodwa engengongo lo wemfazwe ke kaNcayichibi ngumlo kuthiwa ke ungaphambi kwaleyo. Yabona ke mntakagcaleka nakweli ke wetyeli lemfazwe kaNcayichibi kulaa mgidi wawuphaya yayiseyinto ebumila bunje le yabangela uba makhale induku kuba kaloku la madoda ayingahambi phaa umntu wayemkile ke kuvakala ngumkhokho wakhe esimbiza ke into yobana ngumaphasa noko yena nabantu bakhe wayesechwethile kodwa abanye aba babengafuni unyakaza. Yinto ke leyo sakhe sithethe ngayo ngenye imini mntanomhle. Madoda ndiyafuna ke rhoyi ke singene phaa kulaa mlimandlela kamaphasa into yoba uqala phaa kukhawuta ukuza phaa kubhuku. Kaloku xa siphaa kuthi nali ingxolo kakhawuta silibona phezu komnyama. Ndiyafuna ke singene kulaa miba ke singene kuyo nzulu ngemini kuba ngemini imiba mhlawumbi engathi sinikeze ezinye izinto. Andifuna uxoka ndikhe nathi kandimamele rhoyi phakathi ke sinodlana nje besincokola ke singabantu abangootata bacaba oku kuwela imiba oko kuzala nto apha esintwini kuba kubonakala into yoba yonke into ibisenzeka phakathi koXhosa kwamhlakumene yayidibaniselene nokuwela inciba kuthiwa nemfazwe bekuwela inciba usiliwe imfazwe.
mhla kufika amabhulu awela inxiba ekhahlela eyobona iikumkani zeli lizwe esehla etshona phantsi naphezulu ejonga iikumkani zakwaXhosa. Kuthiwa neemfazwe ezininzi nezinye zehle phezu kwale nxiba. Le nxiba le inayo imbali enayo. Ndiyalifuna igama ngelinye imrhoyi into yoba eli gama lithi nxiba lisuka phi, lithetha ukuthini? Hayi, Camagu mntakagcaleka, noko ubungasoze ufane ke mntana omhle ungabi namdla kwiincoko ezibubila bunje. Kaloku ngabantu bakokwethu aba. Loo nto leyo iyawukwenza into yokubana ke awungotshawe ngokupheleleyo xa ungenamdla kwiincoko ezibumila bunje. Kodwa ke mntana omhle into ezingayithetha yilena, ngaphesheya nanganeno kwenciba wonke lo mhlaba lo ibingumhlaba wamaXhosa. Bayiwele inxiba amaXhosa lana uninzi lwabo, okanye mhlawumbi esi sigama sithi enciba okanye ngaphesheya kwenciba sizaliseke kakhulu ngenxa yekomkhulu lamaXhosa ebelipha enciba. Uyawufumaniseka into enjawo njengomnyama kaba. Umnyama ke ngulo namhlanje sibiza ngento yokubana sisigangala. Kulapho ke ikhaya lam likhoyo, kude kufuphi kanye nalaa ndawo khaya kakhulu wam upha kanye xa ndipha endlini noko ndilisinga elaa ngcwaba likakhokho wakho apha kulaa mhlaba likuwo. Kodwa hayi khoyi, masiyiqale kule ndawo nkokeli. Iindaba zalwa zomsakazo xesha zibetha nje lixesha khawubethe nje igabagaba amazokugqibela phakathi kumphulaphuli nje soyilahla mkokeli yam. Xa sivala ke mntana omhle mntakagcaleka, masibuyele ekuqaleni komini yosuku yanamhlanje. Into ebesithetha ngayo, besithetha ke ngento yokubana yintoni le nto iyimbo kuphembo, ngoobani aba bantu bangabambo. Imbo ke ngegama eliphandle mntakagcaleka sithe igolide, abambo ngabembi bale golide, embo kukule ndawo kufumaneka kuyo le golide. Xa sithetha ke ngabo bantu abo mntana omhle sawuzekelisa ke okokugqibela ngeendawo ezinjengeNatal, iMpumalanga, iMozambique, iZambike, iMozambique xabene elantusi, neMozambique ukubheka kooSudan. Zonke ezi ndawo ke bezifunyaniswa into yokubana ngabantu basendulo zine-mines, zezi ke zibangele into yokubana kube kanti sisuka namhlanje eCentral Africa. Kuhle ke ngalo hlobo ke mntakagcaleka, asifuni uba siphinde siqale ekuqaleni, noko kunye kusesikutethile, kodwa nje siveza nje loo ndawo uba xa sithetha ngembo sithetha ngabambo, sithetha ngabantu abomila bunjani na, ngabantu bomhlaba bomntakagcaleka. Camagu. Camagu rhoyi, siyasho ke thina sikumzantsela FM sithi bathola mnakanyongande kukudlelana. Sibulela ke kwenza kanjalo, sithi madede mna bavula ukukhanya, kukhanye kuzo zonke ezo ndlela rhoyi mani. Makwenzeke ngaloo ndlela, kodwa ke nethemba nokholo konke ke kuyawulunga. Masibule kakhulu mntakadekeza. Camagu mntakagcaleka, kubulela mna mntana omhle ngento yokubana ndifumane ithuba elibumila bunje sithethe ngeendaba ke zasendulo. Camagu dikeza. Mphulaphula mntazana FM, xa ungena ngeli xesha ngena ke kasiyilahla ke thina.